Iyalah, sekarang mau begini aja. Kalau duit kagak ada nih, buat skincare apa skincare itu buat muka, buat mutihin muka sama kulit. Gampang aja, bini lu beliin cat tembok. Anjay, permanen Joy itu namanya. Enggak ngapa-ngapa. Asal dia kena hujan kan namanya hilang. Asal mandi hilang. Hilang, diruruk kali lodrok lu, ada-ada aja. Ya hilang. Roman-romana Bingung makan Joy, bingung. Bingung apa sih? Lebih duit 30 pengen minjem, bini gua butuh, ada aja lu ah. Lah iya, apa nanti nih? Kan lu gue minjem 15.000 sama lu, gue gantiin 45 kan lumayan lebihnya 30. Habis maghrib gue ganti. Lamaan ngopi kagak gua. Ya elah, pokoknya warung mana juga sederetan sini mah, asal lu sebut nama gua. Tuh, Dikasih. Au, gua juga bingung, gua juga gak pernah dikasih. Jagoan tanggung lu mah namanya itu. Dia jagoan tanggung. Nih, pernah gua Ya, ada. jadi ceritanya nih gua kagak dikasih minjem 15.000. Lah Ya. cuma 30.000. Ya, Pinjam iya. separuh sama lu. Lah emang apa sih? Ilah lo, lu mana-mana hitung-hitungan amat sama gua. Ngopi sama rokok aja kurang, Joy, segitu mah 15.000 ngaco. Lah, kalau gua mah kan belinya yang murah-murah, rokok sama kopi. Kalau buat 15.000 itu gua bukan buat beli rokok sama kopi, gua mah kagak. Buat apa? Gua mau depo, depo es. Masih aja. Depo es gua, Depo es. Depo es. Gua baru tahu depo es apa. Lah ada, lah beli es. Anjir. Ngaco. Lu jualan ceritanya. Lah buat jualan gua haus ceritanya dah. Ah, jadi ceritanya kagak dikasih nih. Kagak, males gua udah Lah lu mau kebelangan banget sama gua mana pelit banget lu. Pergi lu sana. ah. Lah Males pergi gua. Males gua. Lah, lu. Pergi gua nih. Pergi ah. Ya udah, gua Gua cuma pergi kalau segini. lu kagak kasih mah, lu awas lu ya lewat rumah gua. Bodo amat. Gua Awas kantongin lagi lu. duit. Bodo amat. Lu emang apa? Bodo amat gak bakal lewat rumah lu gua. Dasar lu daglok gua. Ada aja si Kijoy, Kijoy. Pengangguran mana percaya gua sama dia. Mana minjem segala dipinjam duit gua. Ganti kagak, udah sering banget ya begitu. Gua males gua. Ah, elah.